Aññí ekzon Ruáingga. Dófodde añár maa boinain iín Ruáingga. Aññí Ruáingga zatolla añár maa boinain duk faile aññí sokor faní lagi no fari. Taliya. Mobáil kúlilam, kúliyaré dekídde uggúa báiyor bídiyo, Jonnot. Bái ibár pec ibár mazé uggúa bídiyo dekílam, añálla bóli. Añálla bóli bídiyo banaiye. Yián niki ekkán kúci diye. Yiánor mazé onora kúci óiye de né? Toi muúntu dua goríba de community lai hondilla. Ella hoité sailé Nukumal báiye koumoré dá saájjo modot gorát asé. Kintu mui yián nozanom Nukumal báiyoré e foijjonto maincé ki thiañ diyat asé yián nozanom. Kintu mui eddúr zanom de Nukumal báiye dá saájjo maincóre modot gorát asé. Hín ki Nukumal báiyor torfóttu zadde náki oinno maincé diya badde? Yián dassé mui Nukumal báiyoré sual goittó som. Nukumal bái, tuñí zudi bídiyo faiyó de ói tákile, tuñí hámaka juab diyaiba. Ziín niki Arkanor mazé modot goijjé, onora bídiyo dekkó. Kemfor mazé modot goijjé, onora bídiyo dekkó. Iín ki yar agor gín no, ehón bortoman ziín niki tuñí modot wagaira gorór. Toi bái, bicí cúndoijja sual goijjé, báiye hoódde, tuñí modot goródde kiín hoçé fo. Oke bái, aññí cúndor gorí tuáñre zuab di aiccúm Jonnot. Aññí tuñí bóli no, ze honó content creator asón, aññí bekkúnoré bicí leza izzot gorí de bútore. Fottíek zonoré aññí zuab dibálla sai ebong zuab diyó, alhamdulillah. Tóile thík asé, tuñí thiañ iín hoçé fo modot goríbálla. Oke bái, foila cúrur mazé ei de hoódde, e soila, e soilgín Amerikattún sóuwa háñtto báiye de asé, añáre kessú hom 200 lak thiañ diyé, Borma thiañ. Toi bái híba íine nam nohoitó hoi aññí hoi nofarir, bái híine diyé de añáre ki thiañ, oke? Aññí faiyí de thiañ. Tóile aññí thiañ faonor fore taráttu mocara goillám, íinlare ki dile gom óibo? Ar uggúa mocara gorí, mani ki tarare háiddo di feçaile bicí bicí gom óibo, kiyólla Arkanor maa boinain wacca dicca morodde hétolla ítaralla háiddo diyum. Tóile thík asé, aññí duwa tinno manúic zoma gorí kessú añára soil. Ehón soil bicí omil óiye, ek boska soil 1,60,000 tiar dóre luwa foijjé. Tóile soil, fiyañs, tel, tul, iín bekkíne, dudor for loiyé, dudor for loiyé de kiyólla, ehón mas tas bazarot zai nofare, mani dud diyane maikane duwa bát háballai, endilla gorí ar loiyé duwa. Tóile alhamdulillah loiyé, loi baade asé aññí hín de asé amotto pek gorír, soó no onora bekkíne, pek gorónor fore, soó. Aijja de asé aññí cúndor gorí kessú kessú maincóre góre góre zai diyé goi, mani bec zoma gorí nofaredde hétolla, ar kessú maincóre mani ki ate face zin asé híinore de asé dhaki aní diyé. Toi cúkuriya, añár thiañ ziín asé híin aññí personally modot gorí. Tóile aññí thiañ fai hoçé? Bái, aññí uggúa Romzanor modé, Hindustanor modé bídiyo gorí. Tóile añár bídiyo íba saiyóne añáre bicí thiañ modot goré, híin loiyóne aññí háiyo fari, añár egene ucúne di fari, añár faijjore di fari, ebong añár Ruáingga zatoré yó zaha bezaha modot ókkol gorí fari. Onor sualor zuab one faiyón bóli acá gorír. Yar fore aññí ar ki ki goijjí, onorare bekkín detail or sáte hoiyúm no, onora bídiyo ba lamba óileyo fúniba. Ar ekkán request onorare báiyain, bídiyo ba please share goríba. Tóile báiyain, aijja duniyar modé sobse age bídiyo kol Arkanor bútore añár héçe aiyé. Kiyólla bóli hoilé, aijja aññí modot gorí de híyan ekkán viral ói giyói, ze honikka añáráre acá gorí ane, toratori bídiyo kol añáráre héçe di fara. So, onora bídiyo kol, hondilla ocántir ocántir bídiyo kol añáráre héçe di fara. Toi aññí ki gorí, social media mazé dhali. Social media mazé dhalonor fore kessú báiyainottún, añárar Ruáingga báiyainottún bicí insaniyot asé, bicí muhábbot asé, ítara asé mani ki goré, dekíyane fet furainor waste kessú musáhada goré. Tóile báiyain, aijja de asé aññí Nur Kamal aijja. E só, ítara bíze de. Ekkán talfal accíl, talfal gán to tagi to no de, báñgi félai de. Ediyar girós. E só, fuain liyóre bíze de. Ói, Masum bacca, kulor maze bíze de, bíza hossó. Bout din ór onora añáre sinódde. Te añár kessú cóñço moñço cekayet aiyé de dekíle óggoi, híndore thanathani gorí aró honó faida faiyón de no fon. Ó, onora añáre ekka ekka gurufot gail sul gorón, kintu aññí boddac gorí faijjí. Aññí kintu boddac gorí faijjí de yián, aijja de asé aññí duniyar muúntu hoiddé, onno kiyóre bóli boddac gorí no faittó. Hétolla báiyain, hín no gorón gán bála. Hotá buijjón né? Añár torfóttun onora bekkúnore request gorí de, ze honó ekkán uggúa bála izzoitta maincór onora cekayet fai iyanore bari gorí félaibolla saiba. Kiyólla e bái ibar hanot zaddo dekíle bái ibattú kissú ocánti lagit fare, ocántir karone bái iba óito fare, añárállai muúmikká abas no tulibo, ham no gorit fare. Tóile añárállai ham no goridde dekíle muúmikká hone goribo? Kiyólla aijja ze bái ibaye añára aijja koumor zaha be zaha hani hani zasé, koumor maiyafuain hóredder, koumor hañsé faní nai de eçe faní hábar, aró koumor hañsé zasé mane ki mosjid nai de eçe mosjid bani der, aró ki gorer, koumor fuain fonná foribállai modarasa bani der. Aijja zasé híndilla ham goredde eçe hon asé, hozon asé, hár zene óibo kane yián cúfa félai, ar yián zasé lamba no gorí. Oke, onora thanathani goró, osubida nai. Tóile báiyain, añár ikká saiyóne manúic ki goríbo? Uggúa át nai, íte foijjonto koumor ham gorit farer, añára kiyá no faittám? Himmot goríbo. Báiyain, aró zasé kissú, añárar koumor ham goríbolla muúmikká ete saibo. Tóile añáre beijjoti goijjé de híndi kiyáne? Hodún báiyain ham goittó sádde hín fissá giyé yián onora zano né? Kiyólla aijja besara etodin ham gorí ane ekkín sára faidá nolla edin beijjoti. Háilla binna amottú añáráre to beijjoti goríbo. Añára Rohingya koume beijjotittún bicí dure tákito sá, hétolla báiyain. Ar onoráre uáno hoóidir mor báiyain ze koumor ham gorór, ó báiyain, híndilla ói táke, onorá asé, please, sofór gorí anat asé, onorá asé, muúmikká age baríbolla kucíc ókkol goríba. Híndilla hóraf gom ducíc no tákito buli, aijja asé duniya no tákito. Hétolla hín onoráttu sofór gorá foribó, añáre buli no, zehón uggúa bari híndilla beijjoti goródde dekíle onorá sofór gorí, óde onorá koumor ham gorí zaiba buli añí Nur Kamale acá ummid gorí. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.